Mari sedikit dari sana. Jadi molo tung pe rupani ro hamu sogot di peletakan batu pertama i, ro ma hamu sebagai undangan, kami sian angka panitia na ro sian pangarantoan na bona pasu. Jadi songon i do rohana, sedia ma hami sogot hami ziarah martangiang. Sian tangiang Tuhanta i, asa dapot roha-rohangku di angka generasi tongka. Baru cocok do rohangku, Abang. Harus ame, na songon sigaretmu, marisa dope on. Sautur sigaretmu. Betul, buat mene. Eh? Buat mene. Nah, iya, mau jadi batu. Jadi syarat martangiang ma hita i. Oh, no, no, no. Aduh, siap tak raisi. Eta ma hita. Eta ma hita, isan ma hita pungu, Sot. Udah, Pak. Lek, sapa, Lek? Kameramen, sendok, sendok, sejulur. Sejulur. Sonari menghadap tu, ya. Jadi, nga pas be. Dari sana, sana. Oke. Jadi, asa tapasada rohanta, na ziarah hita tu tugu ni ompunta dison, tu bayo na ingol. Asa rap martangiang hita. Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, na manompa langit tano dohot na saisina. Mauliate dohot pujian ni rohanami di bagasan tingki on tu Ho ale Tuhan. Hami pasahathon tu Ho do sudena asi ni roham na sahat tu hami sahat tu tingki on na so tarasap hami. Holan alani Ho do ale Tuhan, umbahen na boi hami na Tuhan jongjong dison di bagasan kesehatan di sinambor ni ompungnami dison. Tuhan, tu Ho do hami marhaporusan di ngolunami. Asi roham ale Tuhan di sude pinompar ni ompungnami on di tolu ompu, Sumarlangit, Sahaladatu dohot Manimpulang. Dison Tuhan, hami pungu dison martangiang tu Ho asa pasupasu hami ale Tuhan, na di huta on dohot angka na pangarantoan saluhutna. Asa sonang so aribu-aribuan hami ale Tuhan mangulahon angka ulaon na hombar tu lomo ni roham. Tuhan, sian uju sian pomparan ni ompungnami Sahaladatu, dison ro hami nuaeng ale Tuhan mangidohon tu Ho. Ala berlanjut ale Tuhan punguannami, sangkapnami ale Tuhan naeng pajongjongkon partanda ni ompungnami di Sigotom, i ma Ompu Sahaladatu. Tuhan, direncanahon hami do saluhutna Tuhan angka na hombar tusi. Marsuhat ale Tuhan parentahon batu pertama. Pasupasu ma, patiur ma sudena angka ulaon na hurencanahon hami ale Tuhan. Sudena angka na marholong ni roha ale Tuhan, angka hulahula, haha anggi, sude do tahe angka dongan tubunami, amang bere ale Tuhan. Ho ma na patiur angka nasida. Asa marsada ni roha hami ale Tuhan laho patupahon i tu angka na Sebentar, sebentar. Oke. Video, video, video. Oke, video dong. Sambil jalan, sambil jalan. Video, video, video. Horas, horas tolu hali. Horas. Horas! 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 Horas Ria Nauli. Horas Sigotom. Siapa mau cuci muka agar tahan? Horas Padang Bola. Tidak pala mangalului-lui. Enggak jelas juga, tong. Ndang ito mu au, parumaenmu do mungkin. Manang pahompumu. Mati bae hamu. Nama, Mang? Boru Napitupulu dapot paniaran Simamora. Tangiangan kita, Mang. Oke, oke, naik, naik, berangkat, berangkat. Mari minum, mari minum. Jolo minum. Minum tepung. Masih dengga-dengga, masih dipatudu Tuhan i da. Amin, amin. Jadi hape yang anak-anak pinompar didongani Tuhan i. Betul ka dalam kata pencarian kami sudah dapat sekolah. Udah. Oh, jenderal, jenderal. Oke, oke. Borhat, borhat.